Ampun, gini, gini, kacang, Bu. Kacang, Bu. Gini, kacang, gini, gini. Oke, nih. Gini, gini, kacang. Semua kampung. Nyarang niki lamun cara beruak niki wénten téo sana lagi pasang. Wénten, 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 lurus, lurus. Gedé. Oh, nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Nggih, nggih, ngiring, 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 ngiring. Lurus, lurus. Iya, nah, terus. Wénten Pak Jida. Nggih, nggih. Nggih. Jadi nah, linggih Ida Samia. Nggih. Sumur Ida. Nggih. Sumur. Nggih, sumur Ida. Itu. Bukan. Ika ujiané. Kan. Ring dija, kita sumur Ida. Sumur Ida. Ampura dikit yang tamu kota-kota tenuning. Amat niki dija wénten sumur malih. Ring aja. Samping kukul. Oh, sumur. Oh, samping oh, beji nika. Ampun tuntun tiang lada dumun. Batos tiang kadajan boleh kukul. Oh, nika. Niki. Ulakné nika. Mangda musik. Oh, oh, drika tuntun mriki malih kedap. Enak ampun tuntun tiang lada mriki. Tuntun, tuntun, lalu tapi wastane itu. Tidak, nyepih, nyepih, nggih, nyepih, nyepih. Nyepih, nggih. Nyepih, nyepih. Ring dija tiang arian sumur niki. Arian sumur biyen dini. Nggih. Dijané. Wénten genah Ida dedari. Nggih, nggih. Nggih, ngerti bahwa tu nak bulak atu rajan pura tu. Nggih, ring dija. Icén nak genah niki dija. Nah, dadi gitu. Nggih, nggih. Ring dija. Iring nak. Karena pasti iwang biyen. Tuh, nyol di yang mana? Kok yo, nggih, nak jadi tiang dajan pura nika, sumur nika, tiang nuntun mrika bulak nika malu tu, nuntun ya mrika sih. Nggih, nika kaja kami lane. Kaja kami niki. Itu berarti. Oh nggih, kami ragane bawa atur kene nyokat ijo yo. Oh, niki mungkin titiang Ariana. Nggih, nggih, nggih. Wah. Dan nyidang itu sumur bor ya. Nggih, nggih, nggih. Sumur biasa, nggih. Nggih, sampun ya niki. Ya sampun, mangga kita jero. Nggih, ngiring. Ngiring, kita nggih. Nggih. Yén kamu rahayu sami. Nggih. Betul-betul manahipun no. Nggih, Pak Rados. Gelis, mapari adab niki, kénten. Nggih. Ambilin pancung niki, berarti niki ya niki. Nggih, pancung. Ambilin pancung niki. Pang ten, pang uning banyak, pang ten. Nggih, nggih. Dan sing ada berikut, tuntun, wah, kamu apa, wah? Kita tel wisata malih. Nggih. Nang samping sumur. Nggih. Pesering tirta niki. Nggih. Nggih. Ring dhuwur sumur. Nira tan mameta-meta. Tan mameta. Nggih. Nggih. Udah. Yang tanah kali. Tapi nika. Kalih ring sumur. Oh, bénten. Sané alit. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Nggih. Taru niki sampun Sampun malih. Sampun apa? Sampun bahasa. Dan niki cukur rambut. Cukur rambut manten atau sampun malih. Nggih, nggih, nggih. Mangkin ampun patok tiang, ciri tiang. Banyang tuh, baru tika banyang ya. Niki, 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 niki ring ajeng. Nah, niki nak ke kénten lah. Pancung titiang dumun. Pancung titiang dumun. Niki, niki, nggih. Pas. Nika ke sumur nika. Niki malih jero mangku pang niki lingkup besar desa mriki apa niki? Oh, niki géngsér titiang niki sampun. Nggih, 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 man sampun ya niki. Niki ten purun titiang. Ten ampun nggih. Titiang ten purun, titiang ten. Nggih. Digeser. Nggih, sampun wénten, wénten genah. Sampun. Men nggih dunia niki, dunia niki tuntun. Mriki batu. Pusaran kita niki. Niki, oh, Dewi Sang. Nggih. Niki cara di sumur dulu. Oh, nagih. Nggih. Nggih. Ini sampah. Ya, nih. Nggih. Yang satu banyak dekat. Nggih. Alih pindah. Sekali niki, sekali tunggu lepas no. Sapah nika. Niki sampun kénten ida. Biji ida, sumur nika. Nanging niki pantat di belakang sumur. Angko, angko. Napi malih? Napi, napi? Kal benin to, gitu nak malu. Matur nak kal benin napi tan gitu. Geser itu yang mriki. Lamun kal benin geser. Oh, kénten minab sekadi ring sukat, terus men ya wénten dana, kénten nggih, wénten dana. Menten ya. Sari, lamun ten bagian aja rumun gitu. Nggih. Oh. Riantukan dana niki. Kan nyanan. Nggih. Sirah unik. Nggih, mugi-mugi. Nggih. Wénten, napi wastane dana rezeki kénten. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Ira kan ngarep. Nggih, nggih. Kamu itu. Kan niki ekonomi dah. Nggih. Niki semua. Oh, itu. Kitab. Purna. Wénten dama hita jati puspa. Nggih. Wénten madué rejeki. Nggih. Ring Ida Ratu Subana wénten lilin. Oh, kénten. Lilin. Nggih, nggih. Daging gedé-gedé siki-siki. Napi jaga wénten rasa sakit. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Menika. Inggih, matur suksma pisan. Sampun akéh niki té wacana perkara yang namun perkara sami aturang parama suksma. Terus perkara malih-malih.